Täna teisipäeval on Ring FM-i jõulukalender Tartu ajaloolises südames. Kas päkapikud käivad ja kui, siis mida nad toovad, uurime jõuluaja asju ajavatelt linlastelt. Ruudi, vali siit üks number, võta üks leht. Võta üks paper. Mis sulle meeldib? Oi, sa said juba 13. Aga räägi, kas sinul päkapikud juba käivad? Jah. Mis sa sulle toonud on? Toonud kommi. Kommi? Jah. Kas päkapikud käivad sul juba mitu päeva? Jah. Nii. Ja iga hommik on komm sussi sees? Raamatud ka on. Aga mida sa jõuluvaralt tahad? Ma tahan need kollid, need matju jõu, need matju autod, matju. Matju autod. Autod on muidugi ka matju autod. Aga kuidas muidu jõulutunne on juba sees? Ikka on, vaikselt ikka tuleb ja pisikene poiss on siis peab jõuluvana käima ja peab pärkapikud käima ja siis ikka tuleb, piparkooke teeme ja nii ta on. See, et lund veel ei ole väga ei häiri. Ei väga veel ei häiri. Praegu veel ei peagi olema. Kui enne jõuluvanna tulekut, siis võiks maha tulla. Okei. Okay. Aitäh! Palun! Ring FM-i jõulukalendri uus osa on eetris juba homme. Seni jätkuvad jõulujutud meie koduleheküljel ja meie Facebooki küljel.